Hi guys, good morning. আকৌ আজি আহিলোঁ আপোনালোকৰ ওচৰত ৰমা পাও। আজি লৈ আনিছোঁ খুবেই ধুনীয়া হেভি পিয়ৰ টচ মুগাৰ যোৰা। এয়া হৈছে টচ মুগাৰ যোৰা, কি ধুনীয়া, ৱাও, হেভি কাপোৰ। এয়া হৈছে তলৰ, একেবাৰে তলৰখন হৈছে আপোনাৰ এয়া চাদৰখন। এই ফুলবোৰ কিহেৰে বনোৱা হৈছে বুলি ক'লে ডেমচি সূতাৰে ৱৰ্ক কৰা হৈছে। এই মাল্টি কালাৰ তৈয়াৰ কৰা হৈছে ডেমচি সূতা, খুবেই ধুনীয়া। এয়া বিচনী গাই দি আছে, ডাবুল গাই, পাহাৰ ষ্টাইলত। ৱাহ, এয়া আছিলে চাদৰখন। এতিয়া চাওঁ আমি blouse piece. Wow, এয়া ব্লাউজ পিচ কি ধুনীয়া সুন্দৰ কৰি বনাইছে নহয় জানো? সুন্দৰ কৰি যে সজাই ৰাখিছে। আপোনালোকে যদি কিনিব বিচাৰে, ৰমা পাও ইউটিউব চেনেলত আপোনালোকে ফ'ল' কৰিব আৰু like, comment, share কৰিবলৈ পাহৰি নাযাব। আপোনালোকে সকলোৱে like, comment, share কৰিব বেছি বেছিকৈ আৰু কাপোৰবোৰ হ'লচেল দামত কিনিব পাৰিব। খুবেই ধুনীয়া কাপোৰ। এই ব্লাউজ পিচৰ আগত যে আপোনালোকে দেখিছে, এয়া হৈছে মেখেলাখন। ৱাও, কি ধুনীয়া মেখেলাখন, বিচনী গাই দিয়া আছে। একেবাৰে ধুনীয়া কাপোৰ বুলি ক'লে এই ৰমা পাৱৰ ইউটিউব চেনেলত আপোনালোকে ধুনীয়া ধুনীয়া কাপোৰ কিনিব পাৰিব একেবাৰে কম দামত, মাটিয়ালত বোৱা কাপোৰ। অকণমান আগত গ'লোঁ আমি, এয়া হৈছে ব্লাউজ পিচ নহয়, এয়া হ'ল আপোনাৰ চাইড পাৰি। চাইড পাৰি, সম্পূৰ্ণ চাইড পাৰি দিয়া আছে, খুবেই ধুনীয়া। ৱাহ, কি মস্তি কাপোৰ। যদি এনেকুৱা নতুন নতুন কাপোৰ যদি আপোনালোকে কিনিব বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে ৰমা পাও ইউটিউব চেনেল আপোনালোকে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি ৰাখিব আৰু like, comment, share কৰিবলৈ পাহৰি নাযাব একেবাৰে। গতিকে ৰমা পাও সদায় কম দামত দিয়ে, হ'লচেল দামত। আৰু আমাৰ কাপোৰবিলাক চাওক, মিচিং ষ্টাইলত ডিজাইন কৰা হৈছে। এই ডিজাইনবোৰ হৈছে আটাইতকৈ ধুনীয়া ডিজাইনৰ কাপোৰ আৰু পিয়ৰ টচৰ যোৰা। আপোনালোকে যদি কিনিব বিচাৰে, পটাপট ফোন কৰি বুকিং কৰিব পাৰিব। ৰমা পাও YouTube channel number লিখক আপোনালোকে প্লিজ, 9101647653 নম্বৰত আপোনালোকে কল কৰি যোগাযোগ কৰিব পাৰিব আৰু কাপোৰ কিনিব পাৰিব। মোৰ দোকান আছে ঢকুৱাখনা বকলগুৰি নিয়েৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰ কলেজৰ ওচৰতে মোৰ দোকানখন আছে। ইয়াত ধুনীয়া ধুনীয়া কাপোৰ কিনিব পাৰিব। এনেকুৱা টচৰ যোৰা, পিয়ৰ নুনি যোৰা, গাড়ী দিয়া যোৰা, নুনি কটন যোৰা, মিচিং যোৰা, সকলো ধৰণৰ কাপোৰ এভেইলেবল হৈ আছে। গতিকে এনেকুৱা ধুনীয়া ধুনীয়া কাপোৰ কিনিব পাৰিব ৰমা পাও ইউটিউব চেনেল। আপোনালোকে প্লিজ পলম নকৰিব, ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব আৰু বেছিকৈ শ্বেয়াৰ কৰিব, কিয়নো আমাৰ অসমৰ শিপিনীসকলে ইমান ধুনীয়াকৈ কাপোৰ বব পাৰে, সকলোৱে গম পাওক। গতিকে আপোনালোকে প্লিজ, প্লিজ আপোনালোকে বেছিকৈ শ্বেয়াৰ কৰিব বুলি আশা কৰিছোঁ আৰু লাইক, কমেণ্ট কৰিবলৈ পাহৰি নাযাব। আজি ভিডিঅ' ইমানতে সামৰণি মাৰিম। আকৌ পুনৰ লগ পাম নতুন কাপোৰৰ সৈতে। আজিলৈ আহিছোঁ। জয় আই অসম। Mising régam takamém kumríksudung ngo Roma Pao, kumríksudung ngok silokké anu video sopé, ngokké sé video sé okromon appun kinda émpé ngoluk Mising alak kokki somnam egegaso ngo bidak. Bidaggomé ngoluk egegaso somnam kídí sémina, kasuri mang kangkandang kapé somdun, aru kapé sompénamon. Ségesém somgela ngolu okko minadun. Egesém somgela ngolu kolen koanggela ommam poraidung. Édémpin ainé video kídém kama ngoluk Mising tani. Okodém ka, émbinamé sé egegasor sé tosém somtak, pure tos, odokké sé double gai pitung, moyap gai dokki. Kaipé kangkanpé somdak, ngetset gaidém somtak. Sém sékai ka, répéné kaimílo, sékai kaboromílo, lomnana phone nangka, 9101647653 number dopé phone gela nolu ngom luposulayé, odokké sémpé, répén kíríngém ngom call layé, kopén kíríngém ngom call layé, ngo wholesale pé ladak, aru ngo wholesale pé attarém kodak. Ngo kolo, ralaksin kola Roma Pao ké YouTube channel do, rénam aru konam. Sé okoda mule sador dé. Sé sador dé, majot dém aipé bisampé erbutak, supak léngkanyé, sok side pari dém nang blouse piece. Sé régama blouse piece dé. Aipé kangkanpé somtak, airupé kakandak, ngolukké, bai bulukké, somnam ege sé airup kangkandung sé blouse dé. Kangkatoka, aipé kangkanpé somtak, sé blouse dém hin keptak. Sém kemnané onno rokom demsi okki kemnamé sé demsi onno okki kemnamé. Kangkanrupé somtak, aipé kakandai, nolu sém sékai gélídém lomnana phone nangka, ngo aipé kompé ngoklo rege nolu gélayé. Supak léngkanyé nolu kabegé sok side pari, poti dém kangkilai, édé kangkandak ji. Oh, kangkané, kangkané, kokoroli kangkané, kamanola dungkané émnamé démpé sé, poti dém apí apí pé itang moyap gaidém, demsi kokki kemnamé, wah, édík kangkandang kangkatoka, sémpé apí apí sém dam dé bojerang mana kindak boda, sém apí apí kepta. Aru nolu ampé kindak édíkko hage sém sumko kosto lagji, édíkko gorom angki dém titpak sugela, ommam bege begel somdak akke, édém apí mangkin bila damo gampé rabi tobo pen nolu. Kapila no ngok Mising ommangé somdak, ngolu appíngé ham somgela, kolen koala ngolu dopé lagi, ommangko poraipé lagi. Ngoluk Mising agom mirémpé médomílo, egegasonam aipé sompé lagi. Odokké sémpé somnam, ege somnam sém appíng somdopé, ané abué lukaipé lagi, omé kídíngém. Omé kídíngé, ané kídíngé kangkanpé lukaipé lagi. Sé video hém aipé share pé lagi, appíng kadopé, appíng kindopé, ngoluk egegasor somnam sém biswa bazar dopé, bomna dopé, appíng share bilang odokké, Roma Pao ké channel sém subscribe lik bilang, nolu appíng. Éya mege dé kangkatoka, édík kangkandakji, koyo léngkan ponam dé, popé ké léngkannam dé, sador dé gai, Odokké sé supakké léngkannam dé egedé. Kangkítok réngama, éddíkko kangkandang, éddík gékandang. Sékai bí anti biyako yegom, ainé egeko rédak bojarlok, bojarlok rénam dé aimang léko nimuloi kanying kaso pakdak. Nolu Assam padam na rege rege lomma molíkdak. Sémpa molíklang midalo. Agíké légangé rémíl sé ege sém rélang, sé demsi ono kemnamé. Ngolu agíké Mising dém, agíké ngolu hodai aiman atau bilimang, ainak gamolídak, ainak bilídak. Émpila sékai bí lagiyémílo, lomnana punnang, Roma Paoké YouTube channel dém nolu appíng subscribe bilang, like, comment, share ko ibiye pam nolu appíngém ngolu gela, ngo siloké video sém soklong médubong, ako ríksuyéku, lékoda, takamém, kayém mílo, réngam, hi pai. Hi, good morning guys, মই ৰমা পাও। আজি আকৌ আহিলোঁ আপোনালোকৰ ওচৰত। আজি লৈ আনিছোঁ টচৰ যোৰা, খুবেই ধুনীয়া টচৰ যোৰা। এয়া হৈছে চাদৰখন, চাদৰখন চাওক আপোনালোকে, খুবেই ধুনীয়া। চাদৰখনৰ আগটো মাল্টি কালাৰ কৰি তৈয়াৰ কৰা হৈছে, খুবেই ধুনীয়া আছে। পাহাৰ ষ্টাইল দুটা গাড়ী দিয়া আছে। এয়া চাওক, এয়া হ'ল চাদৰখন। এতিয়া চাওক আপোনালোকে, এয়া হ'ল চাইড পাৰি, চাইড পাৰিৰ ওচৰতে কি দিয়া আছে? এয়া ব্লাউজখন, খুব ধুনীয়াকৈ। এয়া ব্লাউজখন খুবেই ধুনীয়া হৈছে। এতিয়া চাওঁ আমি মেখেলাখন। এয়া হৈছে আপোনাৰ, এয়া হ'ল মেখেলা। এনে ধুনীয়া ধুনীয়া হাতে বোৱা টচ মুগা পাব। এই টচ মুগাবোৰ নিজৰ ঘৰৰ কাৰণে, নিজৰ পিন্ধিবৰ কাৰণে এইবোৰ ল'ব পাৰিব। খুবেই ধুনীয়া কাপোৰ। কোনোবাই লাগিলে ফোন কৰিব পাৰিব, আপোনালোকে যোগাযোগ কৰিব পাৰিব। নম্বৰ আছে 9101647653 নম্বৰত কল কৰিলে আপোনালোকে এইবোৰ কাপোৰ কিনিব পাৰিব আৰু পিন্ধিব পাৰিব। খুবেই ধুনীয়া কাপোৰ। Guys,